Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti. Susan ila abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina masyayikhina wa nakhussu khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kandasallahu sirah wa nama qadri hawana musannif fi hadzal kitab. Saya Sumaira Al-Hadrami Sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. Hari ini kita memulai pengawasan kitab Matan Safinatun Najah ya. Jadi kitab yang sangat populer yang biasa dikaji di pesantren-pesantren untuk tingkat awal. Tapi meskipun demikian, kitab Safinatun Najah ini insya Allah banyak mengandung beberapa pelajaran. Sebab nopo niki boten namung bahas fikih, tapi teng mriki wonten usuluddin, wonten dasar-dasar agama nggih. Misale bahas rukun Islam, terus bahas napa namine iman nggih. Itu kalau misalnya kita melihat syarahnya kitab Kasifatus Saja yang ditulis oleh Syekh Nawawi Banten, maka akan menjadi luas pembahasannya nggih. Tapi yang kita baca adalah Matan Safinatun Najahnya. Semoga nanti bisa khatam ya. Karena ini berarti sudah masuk tanggal pinten nek Sa'ban nih. 17 Sa'ban ya. Berarti kan kurang lebih nanti 13 hari lagi atau 12 hari lagi ya. Kita akan memasuki bulan Ramadan. Nah, nanti kita baca kitab Safinatun Najah ini secukupnya. Nek menawi waktunya masih ada ya kita lanjutkan dengan kitab yang lain sampai tinggal tanggal 20 Ramadan. Tapi insya Allah nanti akan sampai insya Allah ya. Jadi mulai ya ampun terus ngangen-ngangen kapan khatame, pokoknya dimulai mawon ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pengarang kitab Safinatun Najah ini adalah Syekh Salim bin Syekh Sumair atau bin Syekh Samir Al-Hadrami ya. Jadi Syekh Salim bin Syekh Samir Al-Hadrami, orang Hadramaut. Berarti pun di Hadramaut niku. Yaman ya. Yaman ya. Mboten kauman Yaman ya. Ini kauman teng Indonesia wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi kaduwe Allah, kagungane Allah. Ya alhamdulillah. Ini sekabian puji. Di maknane sekabian soalnya al ning riku maknane lil istighraq. Jadi di samping itu adalah al ma'rifat juga mempunyai faedah lil istighraq. Jadi istighraq itu artinya mencakup keseluruhan. Jadi semua puji-pujian itu hakikatnya itu adalah kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ini tenggane kitab Riyadhus Shalihin itu enten kitab atau ada satu bab yang membahas tentang babul hamdi was syukri. Jadi bab yang menjelaskan mengenai keutamaan alhamdu, maca alhamdulillah niki nggih. Nah, jadi kalau pujian itu disematkan kepada makhluk maka sifatnya nisbi, mboten hakiki ngaten. Karena hakikatnya hamdalah itu adalah dipunyai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, pujian-pujian yang lain itu sifatnya nisbi, artinya tidak kekal. Okay. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil alamin, yaiku zat kang mengerani sakabehane alam. Wa bihi lan iku kelawan Allah nasta'inu nyuwun tulung sapa kita. Nyuwun tulung sapa kita
ala umurid dunya ing atase pira-pira urusan dunia wa dini lan agama. Ya. Jadi sudah menjadi lumrah ketika orang itu menuliskan kitab, memulai penulisan kitab itu biasanya diawali dengan basmalah. Karena hari ini bersesuaikan dengan anjuran yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kullu amrin dzibalin ngoten nggih la yubda'u bi bismillah fa huwa aqta. Jadi setiap perkara yang mempunyai nilai positif ya, kalau tidak diawali dengan bacaan bismillah maka perkara tersebut tidak berkah. Bahasanya tidak berkah atau tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam riwayat yang lain dikatakan kullu amrin dibalin la yubda'u bilhamdulillah. Ngoten nggih. Jadi setiap perkara baik yang tidak dimulai dengan alhamdulillah maka fahuwa aqta. Nah, sehingga banyak sekali musannif yang menggabungkan dua-duanya. Nggih wonten bismillah, nggih wonten alhamdulillah. Ya, harapannya apa yang dilakukan oleh musannif atau muallif itu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi niki wa sallalan mugi-mugi bareng rahmat ta'zim sapa Allahu Allah ala sayyidina ing atase bendera kita. Jadi kata-kata sayyidina ini kan sekarang ini kadang-kadang ada orang yang membahas apa sih perlunya kita menambahkan sayyidina di depan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka menggunakan dalil la tusayyiduni. Ya. Maksudnya dawuh Kanjeng Nabi seperti itu kan arahnya adalah supaya tidak mengkultuskan Kanjeng Nabi itu. Tapi bahwa pernyataan atau menambahkan lafadz sayyidina niku nggih mboten masalah. Wis gampangane nek wong dhewe niki nggih ngundang nggih tuan yang terhormat kan ngoten to. Mosok ming diundang jenenge tok niki kan jenenge napa? Nggih, jenenge nglunjak ngoten nggih. Ana wong kok terhormat memang benar-benar terhormat kok diundang jenenge tok ikan nglunjak. Kali bapakane kok mengundang jenenge niku nggih nglunjak niku. Nggih, Muhammadin rubani Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih. Khatamin nabiyyi kang dadi pungkasane pira-pira nabi. Nggih, Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah penutup para nabi. Sehingga setelah Nabi Muhammad sudah tentu tidak akan ada nabi baru. Ngoten nggih. Wa alihi lan biro-biro keluargane Nabi wa sahbihi lan sahabate Nabi ajma'ina halis kabehane. Lan iki selawat lengkap niki kados ngeten niki. Nggih. Nah, selawat lengkap. Maksudnya napa nggih selawat niku mboten dhateng Kanjeng Nabi ki mawon, tapi juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya. Padha didongaake. Semoga Allah memberikan rahmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada keluarganya dan kepada para sahabatnya. Wala haula lan ora ana reka daya iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud illa kejaba billahi kelawan pitulungane Allah al-aliyyi zat kang maha luhur al-azimi tur zat kang maha agung. Nggih. Ini mukadimahnya kados ngoten. Nggih. Lah niki nek bahas selawat. Niki selawat sing maksur niki nggih selawat Ibrahimiyah niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sebab apa? Nasnya itu langsung dari Kanjeng Nabi. Ya, sholawat Ibrahimiyah ya niku nasnya langsung dari Kanjeng Nabi. Jadi ceritanya kan ada sahabat tanya,
Kalau kita membaca salam kepada panjenengan sudah tahu Kanjeng Nabi. Bagaimana kita membaca sholawat kepada panjenengan, kemudian Kanjeng Nabi membaca sholawat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi niku ngajari sholawat tenggene para sahabat. Carane maca sholawat apa? Nggih maca sholawat Ibrahimiyah. Nah niki saniki kata sholawat nggih. Sekarang banyak macam-macam sholawat. Tapi ingat bahwa yang ma'thur itu adalah sholawat niki. Sanes sholawat yang lain-lain. Ini sholawat yang ma'thur. Makanya yang demikian ini kemudian para ulama fikih gitu, mengatakan bahwasanya sholawat yang baik itu adalah sholawat Ibrahimiyah kharijas sholah am dakhilas sholah. Baik ketika dia dalam keadaan sholat maupun di luar sholat. Ya, sebab itu tadi Kanjeng Nabi pernah ditanya bagaimana cara kami membaca sholawat kepada panjenengan. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad niku. Nggih. Terus dilanjutkan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim nggih. Niki diistilahkan ya atau dinamakan dengan hauqalah. Hauqalah. Tapi dalam istilah yang lain itu hay'alah. Haikola nggih, haukola. Haukola. Maca napa? Maca la haula wala quwata illa billah niki nggih. Niki kan maksudnya pernyataan bahwa kita itu tidak mempunyai daya dan upaya selain semua itu atas kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Oh niki mukadimah niki. Mukadimahe cekak nggih, mboten kata-kata. Nek dhewe kan biasanya mukadimah dawa nemen nggih. Durunge ngomong liya-liyane terus nembe kali ini enggak, mukadimahnya hanya sedikit ya, karena memang ini kitab ringkas nggih, kitab ringkas. Nggih. Lah niki monggo nek wonten sing perlu ditangletaken, kinten-kinten napa Mas? Dereng nggih, nggih ampun. Faslun tawi iki ku ana suwijine fasal. Ay hadza faslun ngoten nggih. Arkanul Islami utawi pira-pira rukune Islam iku khamsatun 5. Rukun Islam itu ada 5. Dan ini menjadi hal yang wajib diketahui oleh seorang muslim. Ngoten nggih, wajib lho. Maksudnya wajib nek menawi mboten ngertos rukun Islam ini dadi dosa. Ngoten nggih, niki termasuk perkara sing wajib diketahui. Rukun Islam ini. Napa niku syahadatu alla ilaha illallah suwiji nyekseni alla ilaha yen ta ora ana pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah. Pertama bersaksi ya bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah wa anna Muhammadan ya sambungane niku. Wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Dan ini ginten-ginten sekarang. Kalau misalnya ada orang nggak bisa bicara, cara syahadatnya pripun? Ya mumpung durung ditakoni tak takoni riyen. Pripun niku? Misale niki misale, kaya dene tiyang akad nikah. Ana wong ngajeng akad nikah. Kan nggih bisa jadi kejadian itu. Sangat-sangat mungkin nggih ketika ada orang akad nikah kemudian si calon pengantin pria ini tidak bisa ngomong. Lah niki pripun akad nikah? Napa ngangge isyarah, napa saged ngangge tulisan, napa pripun? Nek ngangge isyarah kan angel. Mungkin nek nikah mungkin nggih. Nek nikah kan mungkin. Nggih. Gitu, ngewene terus ditakoni mahare ngangge napa ngoten. Atau mungkin ngeten nggih, ini menarik, artinya begini loh. Sekarang ini kan juga ada translitator ya. Orang yang bisa membahasakan dengan bahasa tubuh tentang nganggo bahasa isyarah ngoten nggih. Tapi saya juga enggak tahu napa niku benar-benar dipahami oleh orang-orang yang tidak bisa mendengar atau bagaimana, termasuk orang-orang yang tidak bisa berbicara, mengucapkan ya atau berbicara. Iki kira-kira nek menawa akad nikah sing nerima niku napa? Sing dadi sing ngakitke nggih
ngangge basa isyarat, terus kemudian yang diakidkan atau mempelai prianya itu juga menggunakan bahasa isyarat, kira-kira sah mboten niku? Sebab ada pertanyaan, fungsinya akad nikah itu kan orang lain juga melihat kan, saygoti bener napa-napa niku kan. Nah, niku saksi kan? Nah, saksi itu kan salah satu tugas adalah untuk mendengarkan atau menyekseni napa ketika akad nikah itu saygotnya bener dan seterusnya apa gimana? Piye iki? Niki pripun niki? Nah niku kula nggih nganggene tulisan. Karena tulisan itu mewakili apa yang tidak dinyatakan. Kan ngoten to? Ngangge tulisan. Nggih. Mulai tengene kitab Qawaidul Fiqh niku kan sampai ada contoh misalnya ana wong kok talak, dia bisu, kemudian nulis, itu talaknya jadi. Hukum misalnya jenengan kok nulis surat tenggene sinten ngoten nggih, diawali dengan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka bagi orang yang menerima itu ya wajib menjawab. Lho ngoten memang, nggih. Niku wajib menjawab niku. Enggak bisa terus minta nah iki ming tulisan, ndak. Karena bagaimanapun itu kan kalam, sesuatu yang berbunyi dan bisa dimaknakan. Kan ngoten, senajan niku tenggene tulisan dan dilakukan dengan sadar kan ngoten toh. Ini mboten kalam niku kan sing mboten sadar niku. Nggih napa? Nggih. Kalam niku kan lafadz sing mufid kan. Nah, kalamun lafdzun mufidun kan ngoten toh. Ya berarti lafadz sing mufid. Ya, terus wonten sengaja diniati ngomong ini mboten diniati ngomong gitu. Nglindur lah niku mboten wajib jawab. Ana wong nglindur kok assalamualaikum ya, tapi nek tiyang nulis itu kan sengaja, punya azam untuk berucap ngoten senajan terus dalam bentuk tulisan. Nah niki syahadat nggih ngoten bisa terwakili dengan itu. Ya, lan ngangge bahasa isyarat kan angel. Ngeten nyekseni Gusti Allah. Ngono akhire malah mboten genah-genaun nggih malah nggih. Pun. Iku Rasulullah utusane Allah. Kemarin sudah dijelaskan ya bedanya antara nabi dengan rasul. Ini Kanjeng Rasul ini kan berarti ada kewajiban untuk menyampaikan ajaran, tapi ini nabi ini mboten. Itu salah satunya. Lah saniki kira-kira nek bicara nabi itu ada enggak kalau seandainya nabi itu perempuan? Nek Kanjeng Rasul mboten enten toh. Rasul yang 25 itu kan tidak ada yang perempuan sama sekali. Lah sekarang kalau nabi, karena nabi itu tidak ada kewajiban untuk menyampaikan ajaran. Niki wonten mboten sing lanang, apa sing wedok? Nggih. Enten. Nah, makanya terus kemudian kalau menurut para ulama ada ya kemudian ada yang mengatakan Maryam iki yo nabi misalnya seperti itu ya tapi nek Rasul kok wedok iki engko malah jadi masalah ya. Tidak bebas untuk menyampaikan ajaran kan karena ini tidak kok kemudian ada unsur mendiskreditkan perempuan tapi nggih hakikate wong wedok kadang terus ya, meskipun ada juga gitu loh ulama-ulama perempuan itu ya banyak sahabat perempuan yang meriwayatkan hadis itu juga banyak bahkan Kanjeng Nabi SAW itu dulu suatu ketika diminta oleh para sahabat perempuan untuk meluangkan waktu secara khusus ngajari para sahabat wedok-wedok ini. Wah niki. Jadi kalau seandainya ada anggapan umat Islam itu kok terus ada bias gender ngoten nggih. Nek kula nggih mboten. Nyatane napa jenenge rumiyin Kanjeng Nabi itu yang meluangkan waktu untuk memberi pengajaran kepada para sahabat perempuan. Bahkan salah satu di antara perawi hadis sing kathah niku nggih garwanipun Kanjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah. Ini berarti kan ada peran-peran perempuan kangge ngriwayataken hadis. Mulane wonten ngeten Mas, wonten kitab niku judule Inayatun Nisa fil Hadis. Jadi bagaimana perhatian para sahabat perempuan tentang hadis. Karena memang nyata kata perempuan-perempuan sahabat ya, Kanjeng Nabi itu yang menjadi sumber dari hadis. Kita tidak bisa bayangkan misalnya Fatimah bin Qais itu kan juga salah satu sahabat yang meriwayatkan hadis.
Sayyidatuna Aisyah. Bagaimana perempuan-perempuan itu mau tanya kepada Kanjeng Nabi itu kan kadang ewo pekewo gitu. Wong wedok ambek wong lanang ngoten nggih. Nek saiki mungkin mboten. Tapi nek riyen nonton ewo pekewo nih, mula niku serba terbatas kan ngoten. Akhirnya apa? Wasilahnya adalah tanya kepada Sayyidatuna Aisyah agar pertanyaan itu disampaikan kepada Kanjeng Nabi. Lah kalau Kanjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah ke Kanjeng Nabi kan wong garwane kan biasa. Sehingga cerita-cerita tentang bagaimana Kanjeng Nabi sifatnya seperti mandi, pas wudu gitu, muasyarah atau bergaul dengan istrinya seperti apa, itu lewatnya saking niku. Yeah. Termasuk cemburu nih barang Sayyidatuna Aisyah niki kan diceritake gitu. Lah cemburu niku nggih mboten napa-napa manusiawi. Wa iqamus sholati lan jumenengake salat niki rukun. Jadi ini onten tiyang kok gak gelem nglakoni salat ya genah jadine kafir lah ngoten ya. Niki nek cara hukum lah ngoten wa iqamus sholati lan jumenengake salat. Mula niki dadi tanggung jawabin dhewe kados ingkang sampun kula matur. Niki nggih dadi tanggung jawab dhewe amar ma'ruf nahi mungkar iki dadi wajib lho. Nek misale mboten enten sing amar ma'ruf nahi mungkar niku masyaallah. Nggih wonten sing ngendikaken fardhu kifai utawa fardhu kifayah. Dene wong kok enten misalnya dalam satu masyarakat ada kemungkaran kok do meneng kabeh, iki kedosan kabeh. Dosane sumambrah ning liyan-liyan. Tapi nih misalnya kemudian ada 1, 2, 3 orang yang mau beramar ma'ruf nahi mungkar, maka yang lain menjadi terbebaskan dari dosa atau gugur dari kewajiban. Lah mula niku dewe-dewe niki kewajiban gua. Mboten kok terus ayem-ayem. Niki kudu pripun carane saestu niki bene terus dhewe niki ketulung ya. Mboten ngantos kenging hukum dosa sebab ming mendel. Lah minim-minime nek misale mboten saged ngomong niku nggih mendel. Mendel tapi tetap ingkar. Diamnya itu bukan terus kemudian taslim, tapi diamnya itu ingkar. Kita tidak setuju dengan apa yang dilakukan oleh orang itu. Makanya Kanjeng Nabi itu kan memberikan trik atau metode dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Nek kuat nganggo kekuasaan. Biliat itu jangan dimaknakan tangan. Engko nek tangan Gus ana wong ngopo jenengan tempeling. Lah iki malah ngejak gelut barang mungkin nggih. Tapi yang dimasukkan di sini adalah biliat itu lebih pada makna dengan kekuasaan semampu kita. Misalnya kok jenengan jadi ketua RT lah atas nama ketua RT-nya itu kan berarti mempunyai kekuasaan untuk itu. Kaum sholah, jadi niki wajib, buatan bain-bain niki wajib ain. Sholat yang dimaksudkan tenggiri kan sudah barang tentu sholat fardu, sehingga masing-masing mempunyai kewajiban. Wajib individu, wajibnya niku individu, buatan kolektif tapi individu. Baita uzakatilan bayar zakat, ini termasuk kewajiban. Zakat itu ada 2 macam. Ada zakat fitri, ada zakat fitrah, ada zakat mal. Lah yang zakat mal ini khusus. Tapi nek zakat fitrah niku kabeh-kabeh kewajiban bayar. Ngoten nggih. Lah niki masalah zakat iki ketok enteng tapi nggih jane banyak masalah-masalah. Misalnya hubungannya kali zakat mal. Kula wong Gresik misalnya ngoten, duwe pabrik ning Pekalongan. Nah, ini kira-kira zakatnya dibayar kita pundi? Nah, ini kan banyak masalah. Nah, nanti insya Allah akan kita jelaskan nih sebelum nanti menjelaskan tentang rukun iman. Mungkin insya Allah binjing tak jelasakin nih. Jadi yang jelas ini adalah termasuk rukun, di mana rukunnya itu melihat bahwa zakat itu menjadi kewajiban yang mengikat setiap individu. Ngeten nggih. Cuman yang dimasukkan di sini adalah zakat fitrah, individu. Tapi juga ada zakat mal. Kalau zakat mal berarti menuntut adanya syarat-syarat tertentu. Misalnya nggih sugih, nggih mboten sugih maksudnya duwe bondo terus bondone niku mencakup 1 haul, 1 tahun dihitung mencakup 1 nisab gitu. Maka saat itulah berkewajiban untuk membayarkan zakat. Nah, zakat ini menjadi salah satu ibadah yang mempunyai dampak sosial. Nek salat itu urusannya dewe. Meskipun juga dampaknya ada di masyarakat. Gitu.
Soalnya kena Gusti Allah dawuh innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nek wong kok sak komunitas gak ono sing salat wis mesti akeh kemungkaran. Niku wis mesti niku. Lah misalnya siji loro gak salat, ya cok ono kemungkaran. Efeknya ada gitu. Tapi yang benar-benar memberi efek apa namanya sosial nggih niku zakat niku. Pengentasan kemiskinan itu melalui zakat. Kan ngeten kepedulian sosial biasanya nggih melalui zakat. Terwujud dalam ibadah zakat. Wa shaumu Ramadan lan posono ing wulan Ramadan iki nggih dados wajib ain nggih. Fardhu ain. KPKP individu sing mampu bisa melaksanakan maka saat itulah dia berkewajiban untuk menjalankan ibadah puasa. Nggih. Niki individu banget niki. Bahkan nganu to, antarane wong sing poso kali mboten niku mboten ngerti kejaba dheke karo Gusti Allah. Gitu. Wa hajjul baiti lan haji ana ing Baitullah. Man wong istato akang mampu sapa man. Sapa man wong istato akang mampu sapa man ilaihi maring hajjul baiti sabilan ing perjalanane. Meskipun yang dimaksudkan di sini bukan hanya perjalanan tapi juga ada azat. Napa nggih sangu. Wong haji niku nggih nganggo sangu. Tapi ini misalnya ana wong kok haji mboten nganggo sangu saged nggih mboten masalah. Misale apa? Lunga ngoten mawon. Ya, itu juga enggak apa-apa. Utawa gak duwe sangu tapi dilungake wong haji. Wah. Ya, jadi gak duit duit tapi iso lunga kaji. Lho piye ceritane? Dilungake wong. Nah, mboten napa-napa. Ya, tapi sing penting niku wonten azat. Azat itu artinya bekalnya itu tidak hanya untuk bekal dia berangkat, tapi ninggali sing dadi kewajiban menafkahinya yang menjadi dia kewajiban dia untuk menafkahi mereka. Anak bojo iki nggih dipikir iki jenengan haji kok terus ditinggal prung ngoten mawon gak diwenehi duit tinggo jajan dan seterusnya. Wah niku ya hajine haji maksiat nih ngoten niku. Dadi haji niku nggih kudu mempertimbangkan hal seperti itu. Ketika dua syarat ini tidak terpenuhi atau salah satu di antara syarat ini tidak terpenuhi maka hajinya menjadi tidak lagi wajib. Jadi wonten azat, wonten ar-rahilah. Nggih. Kuat melaku misalnya nggih monggo, haji melaku ora apa-apa, mboten kudu numpak kendaraan. Gitu. Tapi ingat ada zat yang harus memenuhi kebutuhan keluarga yang wajib dinafkahi selama dia melaksanakan ibadah haji. Ojo sampai haji kok terus bojone ditinggal terus utang-utang, lha ora kena. Nggih, lah saniki nek hukume haji kok utang piye? Nggih niku takono bank. Ngoten nggih, niku kangge mukadimah, nggih. Mugi-mugi benjing saged istiqomah nggih, menawi praene Jumat. Tapi selain Jumat kita terus. Utawa nek Jumat saged nggih mboten napa-napa. Pengin kula sih Jumat saged, mulai ngono Jumat. Ngaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi saged istiqomah, mugi-mugi saged manfaat karena hal yang seperti ini penting untuk kita lakukan ya. Ngaji niku penting. Makanya sampai ada orang yang mengatakan orang itu kalau sudah merasa pintar maka saat itulah dia telah benar-benar menjadi orang bodoh. Jadi sinau niki nggih mboten enten batese nggih, senajan dhewe mungkin wis iso tapi nggih tetep kudu sinau utawa ngaji. Ngeten. Monggo kita tutup kanthi waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.